Africa gam a gamleng hon jong amat dan u jat khat ana um in, hichu idea hoitah le kidang kasah khat ahi. Jubi hi jong ho khut lut theina kham bep in avet hom jiuvin, hiche jubi sunga chun jong in adu thei ding thei ho akoi jiuvin ahi. Hitichun jubi chu thingphung toh akan beh jiuvin ahi. Jong hon hiche thei lahna dinga chun akhut athun lut jiuvin, phat chomkhat joule jong chu ahung in, akhut asoh lut in, thei chu lahdoh tei ding agot ahi jeh in, akhut chu asip in, akai in, akai in ahile, akhut aladoh thei tapon ahi. Athei lah alhalum pon, hitia chu lahdoh teitei ding angaito a aboi laitah in, noptah in thangkampa chun akimat jin ahi. Ole, hiche thangkam hon ahetchen mama u chu, jong chu adu ama, athei mu chu lhaso ding anop lou chu ahetchen mama uvin ahi. Adu amna chun jong chu thina chan atosah e, akhut a asip thei chu lha le jalen jing ding ahi. Hinlah hiche thei duna le hiche thei chun alungsung alo dem ahi jeh in, ahinkho jong achan lon ahi. Jong ngol tah e, nati lou ham na? Hinlah eiho leiset mihemte jong ching kisah vang uvin, iching dih pouve. Ipi thang ham nang na-on a? Nahet lou vanga hiche thanga chu nitina oh jing nahi maithei ahi. Jong in jong hiche jubi chu thang ahi ti ahepon, ajeh chu alungthim le alunggel jouse chu hiche thei a chun aumin ahi. Tuitah a neh ding, oiva ding, chule noptah a um ding angaito laiyin, hiche akhut a asip thei chun ajalenna le akipana daltu in apangin ahi. Tuhin hoitah in kingaiton. Nathilsip, nathilsel koh chun jalenna ding le nakipana ding daltu a jong pang thei ahi. Ipi thanga oh nahim? Lunggil tah in kingaito in. Huhna thang, huh jeh a jonthan hoi thanga oh nahi maithei ahi. Ahilou jongle, lungput phalou, lunggel neiya, nitina nakipana ding daltantu hi maithei ahi. Hitobangin tahsa ngaichat suhbulhit ding gu jongle chun, hichun kipana le jalenna napeh thei dih ponte. Hinkho man akipasah chom le lungnopna napeh mong hinam? Lunghanna thang. Lunghan kiti hi mei al banga am cheh cheh thei ahi. Ha ama am tengle suhmit ahahsa jin. Midang khat jong ana kahse thei jin ahi. Gam tamtah jong ana kahset jong ahi maithei tai. Nalunghanna chu nasuh am cheh cheh ding ham, ahilouleh ahung kipat til laiya nasuhmit joh ding ham? Nang kilhen dan ahi. Lungawi louna thang. Ikoma miho vea, amaho nei tobang nei noma, amaho tobang hi nomna, amaho melhoi banga hoi nomna, midang ho nei banga nei nomna, midang ho achat jeh a eima kimusetna, eima kigelset le kimu neo hi tulai khangdong tamtah ona thang chu ahi. Sum thanga oh. Igam sunga, ikiloikhomna sung uva, ihoubung sung uva, minister, organization lamkai ho, houbung lamkai, chule ja um tah, lamkai tamtah ona thang chu ahi. Hiche keu chu hilouvin, milham tamtah jong aona thang chu ahi. Mipin gamsung, namsung le houbung sung a dinga atun le mipi khantouna ding sanga ama lam bou kivet. Sum thanga oh nahi maithei ahi. Hiche ho tilou thang dang tamtah jong aume. Phone thanga oh, Christian khat vet dinga kilomlou tahtah navet jong ahi maithei e. Corruption thang, nehguh chahguh thanga oh, abonin seijou ponge. Nang le nang lunggil tah in kingaiton, ipi thang ham na-ona? Mihemte hin jalen tah le kipah tah, chule lungnop tah a hinkho man ding hi akidei in ahi. Hichu del jong akidel jinge. Ikipana jouse le lungchamna ineina dia hiche ho hin eikhahpeh ahi khadem? Ahi khah le, tukal in phal kit tapoite. Tuhin nakipana ding le nazalenna ding dal jing thil nasip jinga ahile, lelha tan. Mi ngaidam lou nanei jongle ngaidam in. Thil bolkhel nanei le bolkhel hihi jing dingin umlouvin kisem phajon. Sum dei jeh a insung mite toh phat mangkhom khalou nahile, na insung mite toh phat tamjo naman theina din phat man dan themin. Henge, sum in vang nadei jouse chu thei inte. Sum nahol chana namu kit ding ahi. Insung mi vang itih ham khat le melmu nom jongle chun namu tah theilouna phat um ding ahi. Phat adjust dan themin. Setna in nakipana jouse le zalenna alah mang jing laiyin, vahing kilha bang hinkho naman theinan kadeisahna sangpen kahin teme. Tunia nahinkho a thangkam hi Satan ahin ahi. Nangma lunglutna lampi, nangma lunglutna lampi a thang nakoipeh e. Duam, papset kiti hi Pathen a kon ahipon, Satan a kon joh ahi. Hijeh chun duam chu thina ahi ti sumil hih in. Hiche video hi manlu nasah le ana share teiyin lang. Chule ka YouTube channel Chung Samuel Mate kiti a chun lut in lang. Hiche ho tobang video kakoi tan. Phat ong nanei teng abanban in ana ven. Kakipah e.